wabarakatuh. Perkenalkan, saya Fadila Eka Chandra. Di sini saya akan menjelaskan tentang batuk berdahak dan batuk efektif pada anak. Pengertian dari nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Yang kedua ada batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana dapat energi hemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Berikut adapun tujuannya yaitu untuk mengurangi nyeri lokal operasi saat batuk, membebaskan jalan nafas dan akumulasi sikrit, dan mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium. Lalu ada juga untuk mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sikrit dan meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, serta memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Adapun teknik nafas dalam, yaitu pertama kita menarik nafas secara biasa melalui hidung dengan mulut tertutup, dan yang kedua mengeluarkan nafas pelan-pelan kayak posisinya itu seperti bersiul, dan yang ketiga itu dilakukan tanpa adanya kontraksi abdomen atau perut. Lalu adapun teknik batuk efektif. Yang pertama tarik nafas dalam 4-5 kali. Dan yang kedua pada tarikan nafas dalam, yang terakhir nafas ditahan selama 1 atau 2 detik. 1-2 detik. Terus yang ketiga angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Dan yang keempat keluarkan dahak dengan bunyi atau udah sih itu aja. Terus yang kelima, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Sekian penyuluhan dan penjelasan tentang batuk berdahak dan batuk efektif. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.